Verktakar vinna í kappi við tímann við að reisa garða til að varna því að hraun renni í Nátthaga, en það gæti ógnað Suðurstrandavegi. Verktaki segir vel raunhæft að stöðva hraunflæðið og býst við að klára verkið helgina. Hverfandi líkur eru á að frumvarp umhverfisráðherra hálendisþjóðgarð verði afgreitt á yfirstandandi þingi. Vinna við frumvarpið er sögð skammt á vegu komin og lítill viljir innan Sjálfstæðisflokks og Framsóknarflokks að ljúka málinu. Þúsundir hafa lagt á flótta undan sprengjuregni á Gaza og leita skjóls í skólum. Forsætisráðherra Ísraels þakkar leiðtogum Evrópuríkja og Bandaríkjanna stuðninginn og heitir áframhaldandi hernaðaraðgerðum. Katrín Jakobsdóttir forsætisráðherra segir að MeToo-bylgjan sem nú er í gangi sýni að þörf sé á frekari aðgerðum til að berjast gegn kynbundnu ofbeldi. Niðrandi tal um konur viðgengst í öllum karlaklefum í knattspyrnu, segir formaður leikmannasamtaka Íslands. Fótboltamenn óttist að ef þeir reyni að stöðva slíkt tal verði þeir álitnir veiklyndir og komist ekki í lið. Gott kvöld. 4 metra háir varnargarðar rísa á gosstöðunum helgina til þess að stýra hraunflæði frá Nátthaga, þaðan sem eru aðeins nokkrir kílómetrar í Suðurstrandarvík. Verktakar eru í kappi við tímann og hafa þegar misst efni í garðana undir hraun. Það var ekki aðeins gígurinn sem lét í sér heyra við gosstöðvarnar í dag. Þangað eru komnar stórvirkar vinnuvélar og flokkur verkfræðinga til að reisa varnargarð eða einhvers konar stíflu til að varna því að hraunið renni úr nafnlausadalnum, svo kallaða, sem er reyndar syðsti dalur Meradala, niður í Nátthaga. Nýju varnargarðarnir voru til umræðu í ríkisstjórn í morgun og það þarf að hafa hraðar hendur. Þannig að það var beðið í lengstum lög og við máttum alls ekki beða lengur. Mikið atriði þykir að missa hraunið ekki niður í Nátthaga þar sem þaðan eru aðeins nokkrir kílómetrar að Suðurstrandarvegi. Hraunið myndi líka fara yfir niðurgrafin ljósleiðara og ekki ljóst hvaða áhrif það hefði á hann. Það var ákveðið gærkvöldi að bíða ekki nóttina heldur fara í nótt að ýta upp svokölluðu neyðarruðningi upp að hrauninu hér og til þess að svona tryggja vinnusvæði þannig við gætum byggt þessar stíflur. Þannig að við verðum núna þessa væntanlega yfir helgina að byggja þessar stíflur. Þau fáu sem fóru að gosinu í dag létu vinnuvélarnar reyndar ekki á sig fá, enda fátt mikilfenglegra en þetta. Hraunflæði úr gígnum hefur verið 70% meira undanfarna rúma viku en áður í gosinu, samkvæmt nýjustu mælingum Jarðvísindastofnunar, og það sést vel í Nafnlausadalnum. Hraunið hefur svo gott sem fyllt dalinn undanfarna daga. Vísindamenn frá Háskóla Íslands voru við rannsóknir á hraunflæði í dag. Já, það er eiginlega vikt bara í Suður Geldingadal. Og svo er líka vikt hérna í Nafnlausadalinn og svo lítið líka út til að vera vikt neður Miðdal við að fara að þanga núna á eftir. Svo það er bara eiginlega vikt mörg staða núna. Nei, það er vissulega mikið reynslu í gangi, svo það er bara skiljanlegt eiginlega. Niður í Nátthaga eru 2 skörð frá dalnum og því verða stíflurnar 2, vestur og austur stífla. Þær verða fyrst 4 metrar en hægt er að hækka þær eftir þörfum upp í allt að 8. Byrjað var vestanmegin þar sem hraunið komið lengra þar. Við erum svona meira í kapphlaupi tímann hér. Við vorum að fá hraunrennsli yfir það efnistökusvæði sem við ætlum að nota í stíflurnar. Það var meiningin fyrst að nota efni fyrir innan stífluna, hraunmegin, en það er raunverulega ekki hægt núna vegna þess að hraunið komið upp að stíflustæðunum. Þannig að við erum að vinna bara með það efni sem við erum með hérna á staðnum. En er raunhæft að búa til stíflu gegn glóandi hrauni? Já, það er raunhæft. Það hefur verið reynt í Vestmannaeyjum og hérna var partur af hraunvörnum þar. Það hefur líka verið reynt erlendis með góðu árangur, til dæmis við Etna og Ítalíu og Hawaii og fleiri stöðum. Það var bara spennandi tilraun. Ég held man geti ekki gæði annað en að pröfa, sko. Það er kannski hægt að fá raunir til að fara smá meira niður í Meradal ef þessi gos halda áfram mjög lengi. Gera þar meiriháttar breytingar á frumvarpi umhverfisráðherra hálendisþjóðgarð eigi það að verða afgreitt á þessu kjörtímabili. Lítill sem engin vilji er meðal samstarfsflokka VG í ríkisstjórn til að afgreiða málið og nefnd. Frumvarpið hálendisþjóðgarð var dreift á Alþingi í byrjun nóvember. Þá þegar var ljóst að málið yrði umdeilt og kom það berlega í ljós þegar umsagnir frumvarpið tóku að hrannast inn. Umsagnir eru 158 talsins og þar togast á alls konar sjónarmið. Málið sætir mikilli andstöðu meðal sveitarfélaga,
einkum þeirra er eiga aðkomu að fyrirhuguðum þjóðgarði. Þá koma fram andstæðar skoðanir í umsögnum ferðafélaga, landeiganda, raforkufyrirtækja, hagsmunasamtaka og jafnvel hestamannafélaga. Mörg þessara sjónarmiða eru ósamræmanleg. Þeir þingmenn sem fréttastofa ræddi við í dag telja hverfandi líkur á að málið verði klárað á þessu þingi. Fyrir því eru bæði praktískar ástæður og pólitískar. Praktísku ástæðarnar eru þær að einungis fjórar vikur eru eftir af yfirstandandi þingi og málið er nú statt í umhverfis- og samgöngunefnd á milli fyrstu og annarrar umræðu. Í ljósi fjölda umsagna er ljóst að kalla þar fjölda gesta fyrir nefndina og þótt það ferli sé hafið eiga tugir enn eftir að koma fyrir nefndina. Þá er eftir að vinna úr öllum umsögnum, gefa nefndarálit og koma málinu í búning fyrir aðra umræðu. Þess utan eru 15 stjórnarmál á borði nefndarinnar sem þarf að afgreiða. Svo er það pólitíska hliðin, því samkvæmt heimildum fréttastofu er lítill sem engin vilji innan Sjálfstæðisflokks og Framsóknarflokks að klára málið í aðdraganda kosninga. Nú standa yfir prófkjör allt land og lítil stemning meðal þingmanna að taka þennan slag samhliða prófkjöri. Þá er andstaða mest í kjördæmum þar sem Sjálfstæðisflokkur og Framsóknarflokkur standa sterkt. Þingmenn Vinstri grænna hafa þó ekki gefið upp alla von, enda hálendisþjóðgarður eitt helsta baráttumál flokksins og til hans vísaði í stjórnarsáttmála. Þeir gera sér þó grein fyrir að breytinga er þörf og binda vonir við einhvers konar málamiðlun. Hvernig sem sú málamiðlun kemur til með að líta út er ljóst að hana verður deilt á þingi og umræður geta staðið lengi yfir. Þar er horft til Miðflokksins og því vera stjórnarflokkarnir að vega og meta hvort er til í tímanum vel varið í að koma þessu máli í gegn. Átök harðna enn fyrir botni Miðjarðarhafs og þúsundir hafa leitað skjóls í skólum á Gaza undan loftárásum Ísraelshers. Forsætisráðherra Ísraels er þakklátur leiðtogum Evrópuríkja Bandaríkjanna fyrir stuðninginn. Víða heim kom fólk saman í dag til stuðnings Palestínumanna. Enn fleiri mótmæli eru fyrirhuguð á morgun meðal annars hér á Íslandi. Þúsundir hafa lagt á flótta frá norður og austurhluta Gazasvæðisins og leitað skjóls í skólum. Smit er þegar útbreitt á Gaza og sóttvarnir eru ekki efst í huga fólks sem neyðist til að flýja sprengjuregn. Hunak atfal tam idkhalum ghuraf al-amaliyat bishakl 'ayy bisabab tahattuk fi al-kabd wa fi al-am'a yani kan wada' sa'b jiddan yani tabi'at al-isabat mu'dham al-isabat akthar min 50% minha khatira wa harija. Og alvarlega sært fólk og heimsfaraldur eru ekki einu áhyggjuefni spítala og Gaza. Yani tafaqam al-wada' fi mawdu' al-kahraba' الان نتحدث انه شركه الكهرباء تريد ان يعني تم اطفاء مولد في شركه الكهرباء والان الكهرباء بدل ما كانت تاتي 8 ساعات وتقطع 8 ساعات الان جدول القطع سيزيد Áfram er eldflaugum skotið frá Gaza sem fæstar komast fram hjá járnhvelfingunni loftvarnarkerfi Ísraels. Ísraels er býr yfir mun öflugri og nákvæmari hergögnum sem sést á tölum mannfall. 8 Ísraelar hafa fallið í átökunum þar af 2 börn. Fleiri en 120 eru látin á Gaza, þar af tugir barna. Hem takfu otanu biyom khagenu, hem takfu et biratenu, hem shigru tilim le'arenu, hem meshalmim veyishalmu al kach mechir kaved. Ze od lo nigmar. Ólöf, það eru engin merki það eða lítil sem engin merki það að það sé vopnahlé, verði vopnahlé? Nei, í raun bara þvert á móti. Og þetta ástand, það hefur styrkt stöðu Netanyahu's. Það hefur verið algjör pattstaða í ísraelsku stjórnmálum síðustu 2 ár. 4 kosningar, hann nýbúinn að þurfa að skila inn stjórnarmyndunarumboðinu og var jafnvel farinn að sjá fram á að þurfa að taka pokann sinn. En nú stendur hann keikur í hernaðaraðgerðum í stöðu í samtali við valdamikla leiðtoga í heiminum og hann hefur ekki sem sagt, bara einn öflugasta her heims á bak við sig heldur í dag þakkaði hann sérstaklega Joe Biden, Bandaríkjaforseta, leiðtogum Bretlands, Frakklands og Þýskalands fyrir stuðninginn. Stjórnmálaflokkar á Íslandi hafa hins vegar verið fordæmt í þessari stjórn. Já, þingflokkur Vinstri grænna fordæmir í yfirlýsingu valdníðslu og landtöku Ísraelsstjórnar. Það segir framferði ísraelska stjórnvalda brota alþjóðalögum og mannréttindum og harkaleg viðbrögð við á Gaza sem sagt og lögreglu aðgerðir í Jerúsalem séu óverjandi. Og
Þingmaður samfylkingar hefur óskað eftir að fá utanríkisráðherra á fund utanríkismálanefndar til að ræða viðbrögð ríkisstjórnarinnar. Hún segir ekki nóg að hafa bara áhyggjur og síðdegis þá kom einn yfirlýsing frá þingflokki samfylkingarinnar þar sem ofbeldisverk Ísraelshers eru fordæmt harðilega. En við spurðum forsætisráðherra Katrínu Jakobsdóttur í dag hvort ríkisstjórnin gæti eða ætti að beita sér eitthvað frekar í þessu máli. Íslensk stjórnvöld hafa auðvitað talað skýrt og viðurkennt sjálfstæði Palestínu á sínum tíma og talað fyrir tveggja ríkja lausn. Og eins og ég segi, ég tek undir orð aðalritara Sameinuðu þjóðanna um þetta mál. Þetta er þessi átök bitna fyrst og fremst á venjulegu fólki. Lagt er til að Ísland verði samgöngu og þjónustumiðstöð norðurslóða innir í skýslu um efnahagstækifæri á norðurslóðum. Margvísleg tækifæri felist í væntanlegum breytingum á svæðinu. Guðlaugur Þór Þórðarson, utanríkisráðherra, skipaði starfshóp í október 2019 til að greina í heild efnahagsuppgang sem er fyrir séð að verði á norðurslóðum og meta hvernig hagsmunum Íslands væri best borgið. Starfshópurinn skilaði skýrslu sinni til ráðherra í dag en formaður hópsins segir að með hlýnun jarðar sé heimsmyndin að breytast. Við erum norðurslóðaríki og það er eiginlega okkar hlutverk að bæði setja upp áætlun fyrir okkur hvernig við ætlum að nýta efnahagsleg tækifæri í þessu en ekkert síður að hafa áhrif á það að við séum að leggja áherslu á sjálfbærni á norðurslóðum, við séum að vernda umhverfi norðurslóða. Í skýrslunni koma fram 57 tillögur sem settar eru fram í 10 liðum. Þeir eru norðurslóðaríkið Ísland, þar sem hvatti til breiðs vettvangs norðurslóðamál, gætt verða ímynd Íslands ósnortinni náttúru og sjálfbærni nýtingu auðlinda. Íslensk stjórnvöld þurfa að styðja áfram við Norðurskautsráði sem mikilvægasta samráðsvettvang málefni norðurslóða og að hringbor norðurslóða verið notað með markvissum hætti til að setja þessi mál á oddinn. Þá er lagt til að Ísland verði samgöngu og þjónustumiðstöð norðurslóða, staðsetning landsins og innviðir, íslausar hafnir og fleira styðji við það. Þá hefur aukin umferðin svæðið aukið þörf á öryggisviðbúnaði sem þurfa að huga að. Starfshópurinn segir ýmis tækifæri blasa við fyrir fjárfesta og í viðskiptum í tengslu við breytingar á svæðinu. Þá er fjallað tækifæri í sjávarútvegi, landbúnaði og matvælaframleiðslu. Einnig séu ýmis tækifæri ferðamennsku. Þekking á norðurslóðum sé takmörkuð og Ísland eigi að styrkja stöðu sína sem alþjóðleg miðstöð vísinda og nýsköpunar á þessu svæði. Utanríkisráðherra segir mjög mikilvægt að gera sér grein fyrir stöðu mála og hann hefur ráðherratíð sinni lagt áherslu á norðurslóðir. Þetta sé þriðja skýrslan svæði sem hann hafi látið vinna og það er eigi að nýta. En ég legg að það áherslur í tillögum í þeim starfshópi sem ég lagt að það sé númeraðar og menn taki afstöðu til þeirra. Það er líka afstöðu að gera það ekki. En við erum ekki að semja skýrslur bara til að semja skýrslur. Það er til þess að ná árangri og framkvæma þær tillögur sem við viljum framkvæma. Katrín Jakobsdóttir, forsætisráðherra, segir að þörf sé á frekari vitundarvakningu í samfélaginu til að berjast gegn kynbundnu ofbeldi. Mikilvægt sé að þær reynslusögur sem konur hafa deilt á samfélagsmiðlum leiði til breytinga. Fyrsta MeToo-bylgjan hér á landi var í hámarki þegar ríkisstjórn Katrínar Jakobsdóttur tók við valdatömanum í nóvember 2017. Á ríkisstjórnarfundi í morgun kynnti hún samantekt þær aðgerðir sem gripið hefur verið til á síðustu árum til að berjast gegn kynbundnu og kynferðislegu ofbeldi og áreitni. Þetta eru 34 aðgerðir, þar á meðal lagabreytingar, mótun forvarnaráætlunar, aukin fjárframlög til félagasamtaka, og önnur verkefni er snúa löggæslu og aukinni umræðum þessi mál í samfélaginu. Meðal okkar fyrstu verka var að bæta fjármunum til lögreglu og héraðssaksóknara til að bæta rannsókn og meðferð kynferðisbrotamála. En síðan höfum við verið að vinna lagabreytingum. Margar á forræði dómsmálaráðherra sem varða úrbætur í réttarkerfinu en líka að vitundarvakningu ofbeldismál í samstarfi bæði við skólakerfi og vinnumarkað. Margt sé þó enn ógert og því þurfa að efla enn frekar umræðu þessi mál. Við erum öll sammála að það þarf að fara vinna því að breyta menningunni og það gerum við meðal annars í gegnum skólakerfið okkar og unga fólkið. Því þetta kallar á opið samtal þar þessi mál til sem við breytum menningunni til langframa. Katrín segir mikilvægt að sú vitundarvakning sem nú í gangi skili sér í breytingum. Já, að sjálfsögðu hef ég fylgst með þessari umræðu eins og við öll og hérna. Og það skiptir svo miklu máli einmitt að sögurnar leiði af sér einhverjar breytingar.
Niðrandi tal um konur viðgengst í öllum karlaklefum knattspyrnumanna, segir formaður Leikmannasamtaka Íslands. Leikmenn séu hræddir við að mótmæla slíku tali af ótta við að liti verði á það sem veikleika og það rýri möguleika þeirra á að komast í liðið. Fjölmargar konur hafa lýst slæmri reynslu sinni af samskiptum við karlmenn í nýju MeToo-bylgjunni sem hófst fyrir nokkrum dögum og þó nokkrir karlmenn hafa stigið fram og stutt konur. Garðar Gunnlaugsson knattspyrnumaður greindi frá því í lestinni á Rás 1 að umræðan í karlaklefanum hallaði oft á konur. Já, ég held að það kannist allir þetta. Ég held að, að þú værir í einhverju mikilli blekkingu þú myndir ekki kannast við það sem Garðar var að tala um og ég hef verið sjálfur með Garðar í klefa og ég held að þetta eigi ekki bara við einhverja suma fótboltaklefa, ég held að þetta eigi við alla fótboltaklefa. Það er náttúrulega leitt að heyra þessu og það að þeir telja þetta vera algengt. En karlaklefarnir eru líklega eins og flestir aðrir búningsklefar á landinu að það er mjög misjátt hvernig viðhorfin eru þar og hvernig menning er þar. Þetta er listaðis hvernig þessi kúltúr er. Já, þetta er svona kannski, svona að vissu leitir þetta kannski bara svona það að vera ekki meðvitaður hvað þú ert að segja. Svo líka bara hvernig umræðan oft æxlast að menn svona kannski láta eitthvað út úr sér, telja sig kannski vera í þannig rými, í öruggu rými, að þeir geti í rauninni kannski sagt eitthvað sem þeir myndu ekki segja annars staðar. Þó að það sé gaman sem tón og allt svoleiðis, þá er það samt bara ekki eitthvað sem á að viðgangast. Þeir eru þetta mjög náið, klefin, þeir eru þarna saman alla daga. Ég tel að þetta sé vandamál kannski hreyfingarinnar og samfélagsins í heild. Þetta er ekki einkamál knattspyrnu hreyfingarinnar. Hvað eru menn að segja? Það er allur gangur á því. Það er, eins og ég segi, það eru einhverjir svona brandarar sem eru bara misheppnaði brandarar. Það er svona kannski bara einhver ákveðin orðræða sem klárlega er ekki til þess fallin að auka virðingu gagnvart kvenfólki, klárlega ekki, á tímum. En það er alls ekki þar með sagt að það séu allir uppvísir að slíkum ummælum, en það er svona ákveðin meðverkni inn í klefa þegar ákveðin umræða fer af stað. Að þá er ákveðin meðverkni, hún er kannski ekki stöðvuð. Já, þú trættu við það að sýna einhvern veikleika. Hingað til hefur það bara verið þannig hjá karlmönnum, það að sýna tilfinningar að það er veikleiki. Það að sýna einhvern veginn að þú sért ekki til í eitthvað, það er veikleiki. Og þar að leiðandi ertu kannski, finnst þér, vera að gera, þú veist, að allt í hennar minka möguleika þín á því að þú spilir í leiðinu að þú veist að sýna fram á veikleika. Morning Lady, eitt stærsta flutningaskip í heimi, komst klakklaust í gegnum Svelvíksundið í Noregi í dag. Sundið er mjótt og þar eru sterkir sjávarfallastraumar. Þetta var því vandasamt verkefni fyrir skipstjórana sem að æfði sig fyrst í siglingahermi. Nokkur fjöldi fólks fylgdist með þegar að Morning Lady sigldi í höfni í Drammen í morgun. Það er langstærsta skip sem þangað hefur komið. Skipið var að koma frá Lissabon og fór þaðan á mánudag. Morning Lady er notað til að flytja ökutæki og getur flutt alltaf 7800 bifreiðar í einu. Daði Freyr, fulltrúi Íslands í Eurovision, segir að það sé ekki eins yfirþyrmandi að taka þátt í keppninu og hann og gagnamagnið hljómsveitarnar héldu. Hann segir að atriði gagnamagnsins sé tilbúið fyrir stóra sviði og Rotterdam. Nú eru 6 dagar í að gagnamagnið stígi á svið í seinni undanúrslitakeppni Eurovision. Síðustu dagar hafa litast mjög af COVID enda mega íslensku listamennir bara vera inn í 2 byggingum í Rotterdam, á hótelinu og í Ahoy höllinni. Hópurinn æfði tvisvar á sviðinu í vikunni og báðar æfingar gengu vonum framar, þó enn sé unnið í atriðinu. Við löbum út að rampin, við þurfum aðeins að stytta það labb út af því að við náum ekki alveg að labba svona langt án þess að hlaupa. Svo er moment það sem ég er að fara að horfa í vél sem ég ætlaði ekki að horfa í vél til að byrja með, sko. Og annars er þetta kameru hreyfingar og svoleiðis. Þetta er mjög svona smávægilegt sem við erum að fara að breyta, en þetta er ennþá prósess. Sko. Mm-hmm. Hefur eitthvað komið á óvart? Ekkert svona stórt sem ég man þannig, sko. Það er allt bara mega professional og það kemur svo sem ekkert óvart. Þetta er náttúrulega svona flottasta svið sem ég hef komið á og bara flottasta svið sem ég hef séð yfir höfuð. Það er brjálaðaslega stór ledskjár fyrir aftan og annar úr loftinu sem getur komið niður og náttúrulega í gólfinu og þessi rampur út sem að opnast þannig að myndavélarnar komast á milli og loka síðan aftur áður maður labbar á hann og eitthvað svona en
við höfum svolítið talað það öll í gagnamagninu að þetta er ekki alveg jafn svona yfirþyrmandi og við heldum að þetta verði. Við erum bara tilbúin í þetta sko. Við þetta má bæta að í kvöld að loknum fréttum að veri sýnum við þáttinn Rotterdam kallar þar sem fjallað verður Eurovision keppnina í ár. Og þá það veðrið. Þungbúið og stökuð skúrir eða slitugjel við austurströndina þurft og bjart vestan til. Hiti á bylnu 2-9 stig yfir daginn en allvíða næturfrost. Sigurð Jónsson við fræðingur fyrir nánar eða verið að loknum íþróttum. Kristjana Arnarsdóttir sér þær í kvöld. Það var nóg skorað í leikjum gærkvöldsins í úrvalsdeild karla í fótbolta. Tómas Mikkelsen gerði þrennu á Kópavogsvelli. Liverpool á enn möguleika á að tryggja sér meistaradeildarsæti í ensku úrvalsdeildinni í fótbolta og Hlynur Andrésson, besti langhlaupari landsins, heldur áfram að setja Íslandsmet. Helstu fréttir kvöldsins, verktakar vinna í kappi við tímann við að reisa garða til að varna því að hraunrenni í náttaga. Það gæti ógnað Suðurstrandarvegi. Verktaki segir velraunhæft að stöðva hraunflæðið og býst við að klára verkið helgina. Hverfandi líkur á að frumvarp umhverfisráðherra hálendisþjóðgarð verði afgreitt á yfirstandandi þingi vinna við frumvarpið er sögð skammt á vegu komin og lítill vilji er innan Sjálfstæðisflokks og Framsóknarflokks að klára málið. Þúsundir hafa lagt á flótta undan sprengjuregni á Gaza og leitað skjóls í skólum. Forsætisráðherra Ísraels þakkar leiðtogum Evrópuríkja og Bandaríkjanna stuðningin og heitir áframhaldandi hernaðaraðgerðum. Katrín Jakobsdóttir forsætisráðherra segir að MeToo-bylgjan sem nú í gangi sýni að þörf sé á frekari aðgerðum til að berjast gegn kynbundnu ofbeldi. Niðrandi tal konur við gengst í öllum karlaklifum í knattspyrnu segir formaður leikmannasamtaka Íslands. Fótboltamenn óttist að ef þeir reyni að stöðva slíkt tal verði þeir álitnir veiklindir og komist ekki í lið. Þessir eru ljúka hjá okkur. Næstu fréttir eru í útvarpi klukkan 10 í kvöld, engar sjónvarpsfréttir á föstudegi og nýjustu fréttir má alltaf finna á rúf.is. Njótið helgarinnar og verið sæl. Á rúf í kvöld. Daði Freyr og Gagnamagnið er í Rotterdam. Fylst verður með stífum æfingum og rættið áhugaverða keppendur frá hinum löndunum. Pappastríð er gamanmynd með Will Ferrell og Mark Wahlberg í aðalhlutverkum. Frankie Drake eru kanadíski þættur einkaspæjara að störfum í Toronto á þriðja áratugnum. Karatistrákur er fjölskyldumynd 12 ára dreng sem flytur með móður sinni til Kína og kynnist þar meistar